Patarhastur samung tangnai khoroksa takuk faram baja tola kapra parani nogno khungchugya baitei bwsano kahamke porinani bagui patarhastur samung tangtutui rang chaloknani bagui bihik bwsano kamchum bial ingya tui hinui kelerao samung tangui tongui mani. Takungni bihik khumtiya bazar parani asumsa 4 bosor bwsano khibiui tei kubuni chwlabai khari thangka hinui saka tei bwsa saka o chwla Hyderabad ni hinui. Bwsai saka nogno khung kaham kwrwng kheno cholili tonglaimani patarhastur samung tangtutui rang rohou hinui saka. Phiaba phuno kok satutui o chwla bai kok salaitutui hamjaklaiui bihik nogno khung bwsa khibiui khari thangka bini susungsongni yago yakarui glangui thangka chwraino bwsai chubachu sanka bihikno naituknani bagui naitung disoyawi Nokbar TV. Ini nongno kok kaisa sanam jungo ang bairo phaimani to motamti bosor kaisa rong kha hingke amni bisingtei nongno kok sanam sungma kama haise an bwrui kaisa khumtiya parani bo ang bai agin thikano kaham ke nukhungo cholilai tongmani kaham kwrwng khe rang ri rohorlaiui ang baira phaipuru ani para hingkai faram bazar norok saimana dulakapra rok khumta hingkai abo haike ang nukhung kaham chwrai bo tongo khoroksa 4 bosor wngkha porirui kaham kwrwng khe tonani bagui rang chugyani bagui bairo haimani tabuk nongno ma saka abono an bwrui rong number kok saui oino chwla bai bwkha manui borok bairo thana hinui bwrui 4 jona tongo borok hingkai omono ang nongno sajao kaham kwrwngkhai takbungno setroi naina bagui nutugui tiklaina bagui hingke tai ang advance no nogo rang akini chalokha taino 80-90 rok lai chalokjak hwnna hingke nog tangna hinui pin rok paijak nogo yang nana sai rogo hingke abo haike cholilai tongma jaga kwcharo khwnama hingkai Hyderabad rogo tongmani khwnao achala no hingkai achala bai thana bwtui saimaya tei tini bisingo norok kisa chesta khaiui norok ani bwrui no nutuk tiklaidi hingke tei thana rok phano FIR khai rui mano bwrui wngya khaba hingke jesa phano tini bono nutugui tiklai nangnai chwrai bwsano aswk saichung yakarui bai khe bini torto bai khibi kwlang thangmano abo chini bwkhani aswk kaham kwrwng khe nukhungo choli tongmani bo bahai hai wngkha bono kisa sikka rwnani tabuk je mano aro no ang buna chongmani chungsukha ang soi ang tabuk tongmani khe Kerala o ang rang ri khana hinui khaimani aswk kok.